الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا أكرمن. فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تهادون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. شكرا، بارك الله فيك. نعم. طيب akana be yamen nan kan waaw. D'abord. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله وحده الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد القائل في جوامع كلمه: اقرأوا القرآن واعملوا به ولا تجفوا عنه ولا تغلوا فيه ولا تأكلوا ولا تستكثروا به. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما واسعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن. اللهم نور حياتنا بالقرآن ونور قبورنا بالقرآن، واجعل القرآن سائقنا إلى الجنة ولا تجعل قائدنا إلى النار يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله. D pẽgda Wẽnnaam, d soeesda Wẽnnaam, d waoogda Wẽnnaam, d zɩsgda Wẽnnaam, d yembda Wẽnnaam, d pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo ne Wẽnnaam neemã kõbg toor-toore la Wẽnnaam segl sõng sẽn yaa bedre tõnd zugu sẽn pa tõe n sõd n bãnga tɛka. D maanda kaset Wẽnd yaa yembre laam n tar ka ne Wẽnd ye, la d le maan kaseta Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a yaa Wẽnd yamba, yaa Wẽnd tẽn-tʋʋma, tɩ d kot Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgre la yʋlsg la barka n kõt nabiyaam kãngã ne a zak rãmb la a sahabas la a yagense la neb nins b sẽn na n wa bãmb loogr poorẽ n sak n yẽsna tɩrga bãmb dĩinã zugu n dɩk bãmb b maan b tikr ning sẽn manege hal n na n tog n tã dĩin-dolb raare. Wẽnna maan tõnd segl sõngo, Wẽnna baasd baas neere, Wẽnna baasd ne limoongo, la Wẽnna faasmda alqur'ana, la Wẽnna maan d segl sõng tɩ d n fasem bũmb la ninga bɩ d tõog n dɩka n kẽes tũudem pʋgẽ. Wẽnna manegd loɛɛgã kõdo, la Wẽnna manegd tũudmã, la Wẽnna manegd zʋgdã, la Wẽnna manegd tʋmd n taara. Wẽnna paasd fãa gilla segl sõngo, Wẽnna baasd baas neere, la Wẽnna baasd ne limoongo. Dẽn alhamdulillah, woto le yaa Wẽnnaam segl sõng yɛsa tɩ Wẽnnaam leb n pʋɩ n kõdo tɩ leb n paam taab rũndã zaabrã n na n leb n naag taab n karem Wẽnnaam gafã n yiis yõor kobg tʋʋr-tʋʋr bee ne nafd mense d dĩin wɛɛngẽ la d vɩɩm wɛɛngẽ. Rãnda rũndã dimaasã yaa Zulhija wa kiuugã rasem 14 n daare, hijra yʋʋm 1944 yẽnga. Yẽ me zemsda nasaara wa kiuugã uta pipi daare, yʋʋm 311. Dãn tɩ tafsɩɩra me yaa zĩngr 94 n soab la woto bifadlillahi taala. D bee Suratu Tauba, d na n yika ayar, d na n yika Suratu Tauba ayar 91 zĩigẽ n kẽn ayar 11 insha Allahu taala. Dẽn Suratu Tauba, naam, ayar 91 n kẽn ayar 11 zĩigẽ bifadlillah. Tɩ d aya kãense a ket n yaa muna n fɛgsa zug la sẽn gomdã. Dẽn muna n fɛgsa sẽn dɩk na kẽn kõbg toor-toore n dat n welg lislaambã ne taaba, n dat n sãam misr yʋʋr sẽn boond tɩ Masjid Quba. Dẽn muna n fɛgsa wa n talla na-kẽndga n na n me misra to n yɛgem Masjid Quba n na paam n sãeeg zãma Masjid Quba e tɩ wa bãmb misrã wã, tɩ Wẽnnaam togsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yel-kãngã. Nabiyaamã nan kɩ tɩ b tog n bisgi, b tog n wãag Masjid Dirare. Dẽn yaa qɩsa kãngã zugu la rũndã kaag na n kẽne insha Allahu taala, tɩ na n deng naag taab ne yũ-yõgeneg la Wẽnd zoɛɛga n kɩl aya dãmba karengo la d yaool n lebg wa maana rãmba zugu insha Allah. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا، والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم؟ والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم، والله عليم حكيم. إن شاء الله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Rẽnd, alhamdulillah, d fãa naaga taab n kelg ayat dãmba karengo. Dẽnd lebga a maana wã la hikma rãmb kõbg toor-toore sẽn be be. Rãnd zẽkr naab yeelame: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Rẽnd aya wagl kãngã a sigba talla sabab. Dẽn Imam Ibn Kasir wilga tafsɩrã pʋgẽ tɩ sã n yaa ne ayɛr kãngã sigba sababo yaa tɩ tao tɩ wẽn tɩ n tʋm pa kẽng Madina alayhi salatu wasalam, ned n da be be tɩ boond tɩ Abu Amir Arrahib, yẽna Abu Amir Arrahib. Rẽnd nin-kãngã soaba a ra bee Madina la a yɩ ned sẽn yaa bõe tanassara, a yaa ned sẽn lebg nasaara dĩin ned kɔa, a lebga chrétien. Rẽnd na a zãmsa nasaar n dã n zãms ahli kitab gaf rãmbã, hal n lebg bãmb me bãng mita. A ra tara ziiri la waoor me a zãma wã soka, bad yaa Khazraj rãmbã buudã nin-yɛnga. Madin tall la bu-bɛd-bɛda yembrã tɩ boond tɩ Khazraj. Rẽnd Abu Amir yita Khazraj buudã pʋgẽ. Dẽn ra yaa nin-beldb soka n da tara ziir la waoore ne sẽn da tar minim ne wala Taurat la Injile, yẽ me sẽn da mi. Rẽ yaa tao tɩ wẽn tɩ n tʋ pa kẽng Madin la. Dẽn Wẽnnaam sẽn kõ wa n kõ nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam sor mosã t'a maan hijrã n yi Mak n kẽng Madina. Wẽn tɩ n tʋm t'a Madina tɩ Madin dãmb wʋsg tuub n kẽng lislaoong pʋgẽ bee pʋgẽ Khazraj buudã la Aus buudã, bɩmaana Abu Rahib soab buudã kɔ ya Khazrajã wʋsg tuub n kẽng lislaoong pʋgẽ. La Abu Amir mengã zãgsame kɔ, yẽ zãgsa lislaoongẽ, yẽ kell n paam nasaarãndã pʋgẽ. Dẽn tɩ nabiyaam be Madin be n tʋmd b dĩinã tʋʋma tɩ lislaoong me tar yãngre, hal tɩ Badr zabr wata tɩ lislaambã zab n tõog kɩf-n dãmbã. Dẽn lislaoong kell n piuugd n kẽngda taoore. Rẽn lislaoongã piuug kãngã mosã ra pa noom Abu Amir ye. Dẽn la yikda sũurã la yikda sũ-toogã kɔ. Dẽn tɩ yẽ me na n vẽnega sũ-kĩir la sũ-toog mosã n tees nabiyaamã meng la tɩ lislaoongã kɔ. Rẽnd a yikame n na n tʋg n zems ne Mak kɩf-n dãmbã tɩ na wa zab ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Yãmb pa ne rẽnd Abu Amir yaa Madin neda tɩ wẽn tɩ n tʋʋm yaool n maana contrat rãmba ne Madin dãmba, yahud dãmba, nasa zẽng pa na yẽ tɩ zabd zĩnd kɔ tɩ ya lislaambã n zãadba n get b yɛla. La yẽ yikam bala a na n yidg yel-kãense na n tʋg n maan zems n taar ne Mak kɩf-n dãmbã n na n lebg n wa zabe ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Sɩd yɩ woto mosã tɩ Osd zabr sẽn wa n na n yiki Mak rãmb sẽn yik Maka n na n wa Madin wa zabr nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Rẽnd Osd zabrã wakate Abu Amira soaba a naag n mak kɩf-n dãmbã n na n zab contre nabiyaamã, hal n tu bogd menga Osd zabr wakat t'a n tu bogd ninsã pʋgẽ. Bʋka yembr yɩɩsa b wẽn tɩ n tʋm meng lʋɩ beene sã tɩ wẽn tɩ n tʋm pʋglge b neng wɛɛngẽ la b yẽnde la b zuga kɔ بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Dẽn Abu Amir yɩ sabab kãngã la Osd zabr sẽn wa n same yaa sɩ tɩ Wẽnnaam zarba lislaam Osd zabr sɩngrã tɩ kɩsem-dãmbã ra kʋ lislaam wʋsgo hal n kẽes b zules kõg to-toore la zabrã sẽn wa n na n baasa lislaam bãn tõoge. Dẽn yel-kãngã kell n yɩ sũ-sãamse la kongr n kõ Abu Amir soaba kell n yɩ kongre la sũ-sãam sẽn kõ la zabrã poorẽ. Nabiyaamã baoola lame, nabiyaamã boola Abu Amir soaba n maana waazu n baoola t'a wa kẽ lislaoong pʋgẽ n karem alqur'an n wilga kɔa la neda kɩflmã renga taoor yĩnga a kell n baas n zãgsame kɔa a zãgsa lislaoongõ yẽ na n kell n paa beemã pʋgẽ contre nabiyaamã عليه الصلاة والسلام. Rẽnd kell n yɩ wotone tɩ wẽn tɩ n tʋʋm me kãabã kɔa la wẽn tɩ n tʋm ninga la doa t'a na n kiime t'a yaa ned sẽn yaa taoreede n zãr ne madiin kɔa a Wẽnna zãaga n tʋg n kʋa zĩiga to tɩ d paam peems ne Wẽnnaam sẽn reega nabiyaamã doa. Dẽnda wakat n wa n zĩndi t'a Abu Amir ket n baooda sõngdbã na paam zab ne nabiyaamã. Rẽnd n yi n kẽng hal nasaar tẽng mosã Rʋʋme na n tʋg n bao sõng Rʋʋm naab nengẽ Hirakl nengẽ na n zab ne nabiyaamã. Rẽnda sɩta Rʋʋm naabã nengẽ tɩ d yã kell n togsa tɩ Rʋʋm naabã pʋlmã pʋl n sõngo t'a na n sõnga lame kɔa a na n sõnga la ne zab teedo la zab-zabdba tɩ b tʋg n zab ne nabiyaamã. Rẽnda kell zĩnd Rʋʋm rãmbã tẽngẽ wã ra sẽn ka tɛk n gũud sõngrã sẽn na n pid sõma tɩ b tall wa zab ne nabiyaamã. A sã wa n be beene sasa kãngã la a gʋls sɛba a gʋlsa wa letr kɔa n kõ yẽ buudã neba Khazraj rãmbã mosã neb nins sẽn yaa munafɩgsã gʋls letr n kõba tɩ yẽ na n yi Rʋʋm n wa Madina ne zab teedo la zab-zabdba n zab ne nabiyaamã la a ratame tɩ munafɩgsã sõnga la munafɩgsã bao zĩiga bãmb me maana wala b misr kɔa la seg taab zĩiga tɩ yẽ sã n wa bɩ yẽ sig beene tɩ paam sɩng b tʋm zabd Wẽn tɩ n tʋm عليه الصلاة والسلام. Sasa kãngã tɩ bõe Tabuk zabrẽ pa yik nanande rẽnd munafɩgsã sɩd kõ neda yella sɩda bãmb me sɩd yik n yã taab n walem walem taaba n sɩd zems taab n na n bao zĩiga bãmb me na n maana b seg taab zĩiga. Rẽnd b tog n gesa misr yʋʋr sẽn boond tɩ Masjid Quba yẽ me goam la d na n gom rũndã إن شاء الله. Rẽnd b kẽnga Masjid Quba kote wã n tɩ na n me bãmb me misr beene. Dẽnd b me b misr beene hal n wa tog n me misrã n sa n tʋm tɩ tog n bool nabiyaamã عليه الصلاة والسلام. Nabiyaamã pʋʋs bãmb misrã wã bara beela nabiyaamã tɩ bãmb me misrã n na n sõng lislaambã wa neb nins b yiis n zãrba rãmba bãmb tõe n pʋʋsda misr n beene wala nin-valemsã la nin-kẽemsã wala sã n nib n yaa saaga walla bɩgd le bɩ lik yʋngo bãmb rãmbã tõe n pʋʋsa bee. Rẽnd bãmb nia wã yaa sẽn na n sõng pãn-koamsdbã yaa sẽn na n sõng nin-valemsã ne nin-kẽemsã la pʋg-yãamsã tɩ b ra namsd ne hal-hal Masjid Quba kẽngr kɔ la mikb tɩ nabiyaamã me ra yaa prêt n dat n prépare yi n kẽng Tabuk zabre. Nabiyaamã padme yetɩ ã mosã tõnd be so-taok zugu la d sã n wa lebge d na ges إن شاء الله tɩ Wẽnnaam sẽn sake. Dẽn nabiyaamã sɩd yi n kẽnga Tabuk zabre n pa pʋʋs misrã wa ye hal n tɩ zĩnd beene n wa zabsa n lebgdẽ la nabiyaamã sãn wa n lebgdẽ n wa kolg Madin n wa n ket wa daara yembre tɩ b na n kẽ Madina la Wẽnnaam na n sik aya kãense n kõ a nabiyaamã mosã عليه الصلاة والسلام. Rẽnd b zaba Tabuk n lebgdẽ n kolg Madin n zems daara yembre tɩ b kẽ Madina la Wẽnnaam sik aya rã na n wilg nabiyaamã عليه الصلاة والسلام tɩ neb nins b sãn me b misrã n pẽ Masjid Quba'a yaa neb sẽn yaa munafɩgse b me misrã bara b ratame n beoog n dérange Masjid Quba kɔ b ratame n sãeg zãma Masjid Quba pʋgẽ yaa neb n tɩ kɩflmã me misrã yaa neba n dat n welg zãma wã ne taaba yaa neb n dat n welg zãma wã ne taaba la Wẽn tɩ n tʋʋmrã pʋʋs misrã pʋgẽ ye bala Wẽnnaam saglga nabiyaamã t'a kɩ tɩ b tog n wã misrã kɔ. Dẽn nabiyaamã kell n paa zĩigẽ n sɩd tʋʋm sahaabse tɩ b na n kẽng n tog n wã misrã tɩ pa ta Madina meng nanande. Dẽn sahabsã sɩd kẽngame n tog n pãb Masjid Diraare n bõgsa n lub kɔ tɩ Wẽn tɩ n tʋm pa pʋʋsã pʋgẽ ye. Dẽn qɩsa kãngã zugu la aya dãmbã na n kẽn إن شاء الله la na n wilg Masjid Quba me daraja ning sẽn bɩ pʋgẽ. Rãnd zẽkr na beelame والذين ay tɩ la munafɩgs la ninsba. Ittakhadhu masjidan, ay sẽn wa n tʋg n me misiri, wala bãmb me wa n tʋg n yõgenegame n na n me misiri diraran n dat n namse Masjid Quba. Dẽn walladina, ay la munafiq la ninsba, ittakhadhu, ay bãmb me yõgenegame, bãmb me maaname, bãmb me meeme masjidan misiri. Bõe yĩng la b me misrã? Wẽnnaam na n tʋsa sabab rãmba naas kɔa de yɛla naas yĩng la b me misrã pipi yelle diraran. B ratame n namse misrã to yʋʋr sẽn boond tɩ Masjid Quba. B ratame n me mis-kãngã n yɛglg yẽnda n paam n sãam mis-kãngã kɔa. Bad mis-kãngã ya wẽn tɩ n tʋm meng n yẽbg misrã. Lislaambã yekda taa beene tɩ yaa Wẽnnaam tũudum, hal tɩ yaa manegr sõma. Bãmb ratame n sãam tʋʋm-kãngã kɔa. Dẽk tɩ bee tɩ wã Masjidu Dirar, ay namsg misir kɔa, déranger misri. Pipi saba ya ba wotone. Yiib soaba, wa kufran, b leb n me mis-kãngã me kiflem yĩng kɔa. B zãgsa Wẽnnaam saglgo n zãgs nabiyaamã saglme, alayhi salatu wasalam. Rẽnd bãmb kiflem yĩnga la b sõm zĩilem yĩnga la b n dat n tʋm tʋʋm been ning la b sẽn me misr kãngã n kẽg Masjid Quba. Sababa tãab n soaba, wa tafrikan bayna almuminin, b leb n tʋl n dat n welga mumin dãmbã ne taaba. Bad misrã sãn mensa neb na wa pʋʋr bãmb misrã pʋgẽ wã la b zãgs mis kʋr rãmb pa pʋʋsrẽ la rẽnd na n yɩ welg lislaambã ne taab sʋka. Tɩ sẽn wat n na n be mis kʋrã pʋgẽ tɩ yaa Kʋbaa, bãmb na n zãng na be mis paalẽ wã, tɩ n be mis paalẽ me na n zãng na be mis kʋrẽ wã kɔ. Rẽ na n yɩ bõe? Yɩ welgre lislaambã ne taab sʋka. B sabab naas n soaba mosã, wa irsadan, b leb n me misrã n zĩi n gũudẽ liman ne ned la ninga haraba Allah, sẽn zab ne Wẽnde wa rasula, Wẽn tɩ n tʋʋma, min qabl, tɩ reng taoore, bɩmaana Abu Amir. Bada Abu Amir la sẽn be hal Rum tẽngẽ n pʋʋlem bãmba wa tɩ b mar n yõgeneg taaba n bao zĩiga ya wa maqil tɩ yẽ me sã wa ba tõe n sig beene. Rẽnd b maan mis-kãngã mosã irsadan, ay na n zĩi n gũudẽ bãmb me taoor soaba boora hibe t'a wa sig beene. Dẽn Abu Amira mosã huwa man haraba Allah, ya ned sẽn zab ne Wẽnde wa rasul, la leb zab ne Wẽnd tɩ n tʋʋma min qablu tao tɩ yel-kãngã pa ta nand ye. Rẽnd Wẽnd kõ tõog sabab rãmba naasẽ sẽn kɩt tɩ munafɩgsa na n me misr kãngã wã kɔa. Zãn b me misrã pipi sababã diraran, b ratame n nams Masjid Qubaẽ, b ratame n sẽeg neba, b ratame n kẽes fitna misrã pʋgẽ. Sababa yiib n soaba, wa kufran, b kiflem yĩng kɔa. Sababa tãab n soaba, wa tafrikan bayna almuminin, b leb n datame n weel lislaambã ne taaba tɩ b zab taaba, n kis taaba, n kʋʋ taaba. Na sẽn soaba mosã, wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula, la b leb n tʋllame n dat n maan bãmb me seg taab zĩiga n gũud kifrã sẽn na wa naag bãmba tɩ paam zab ne nabiyaamã, alayhi salatu wasalam. Rẽnd tɩ Wẽnnaam sik kiba kãngã mosã n kõ a nabiyaamã b sẽn wa n be, b wa n lebga Tabuug zabrã n wat n na pa ta Madiin kɔa. La Wẽnnaam kell wilga nabiyaamã, alayhi salatu wasalam, tɩ nabiyaamã bãng t'a sã n ta Madiina, munafɩgsã yẽ ne na n waame n wa n wẽen ne Wẽnnaam kɔa, tɩ bãmb pa me misrã bũmb a to yĩng ye. Bãmb me miirã ne ania sẽn manege bãmb ania wã yaa sẽn na n sõng ne valemsã n hao neb ninsb sẽn zãr bilf ne Masjid Quba. Bãmb me mis kãngã na n sõng bãmba rãmbã tɩ wala sã n yʋngo tɩ ya waoodo walla saaga walla bɛgdo bɩ bãmb me tɩ n pʋʋd yam n yam n beene kɔ. Rẽnd b na n yẽga tao-tao wa wẽen wẽn tʋʋg-kãngã kɔ. Yẽl Wẽnd sẽn yeela yaa wala yahlifunna, Wẽnnaam yetɩ yẽ Wẽnnaam wẽendame n sɩdgda wẽenego tɩ kɩf n dãmbã na n wa n wẽena zĩir wẽenego n yeel yaa in aradna, ad tõnd pa tʋl ne misrã meebo illa alhusna, sã n pa neer bal kɔ. Tõnd pa me misrã n dat n nams Masjid Quba e, d pa me n na n wilg lislam ne taabe la d meeme n dat manegr bal kɔ. Yãmb pa ne en in aradna illa alhusna e, tõnd pa tʋlla, tõnd pa baood sã n pa manegr bal kɔ. Yaa sẽn dat n yolse nin-valemsã la nin-kẽemsã, yaa sẽn na n yolse zãma wã tɩ sã n wa yaa yʋngo waoodo walla bɛgd walla saaga bɩ bãmb me pʋʋs yam n yamb beene. Donc woto la b na n yeel fʋʋga Mohamad kɔ. Dẽn wala yahlifunna, b na n wẽene ziir wẽenego in aradna, ay ma aradna, tõnd n pa rat ne miir kãngã meebo illa alhusna, sã n pa neer la manegr bal kɔ. Wẽnd yeela wallahu. La pãng naab Wẽnnaam mengã toore yashhadu Wẽnnaam maanda kaset n seetẽ innahum tɩ munafigs kãense wallahi lakazibun yaa neb yaa ziri rãmb kɔ b wẽenega yaa ziri wẽenego a Wẽnnaam kõ sabab rãmbã naansa tɩ loom mosmo saoola b me misrã ne sabab kãens b naasã b meelame n gũud Wẽnnaam bɛa wã sẽn watɩ b meelame na wilg lislaambã ne taaba b meela kiflem yĩnga b meelame n na n dérange masjid Qubae dẽn b sẽn gomda soab mosã wã innahum lakazibun yaa neb n yaa zir n bee dãmba yaa neb n yaa ziri rãmba Wẽnnaam maan d segl sõngo dãn woto la Wẽnnaam taasa nabiyaamã alayhi salatu wasalam n wilgba munafigsã sẽn me misrã ne sabab ning la tʋlsem ninga la b sẽn na n le yãg tao-tao me n wa yag ziri la ninga kɔ bara Wẽnd tɩ tõnd kɩ tɩ b wã misrã lebga yell wa fo tɩ bãmb wa wilgi bãmb da me misrã ne sabab ninga la bara Wẽnd tɩ tɩ pa wã zaala ming wa rẽnd yaa tɩ la tɩ bõe yaa sẽn yaa yagba mosã tɩ Wẽnd pĩnd n kõ nabiyaamã kibar mosã t'a bãnge b misrã meebã sababa yaa woto la b na wa goma gom n tʋs n yaa zir goam mosã la be be wẽnne a bara pa tõe n pa wẽen wa b mensã mi hakikatan tɩ Wẽnnaam na n wilga nabiyaamã bãmb a neeng rãmba kɔa dãn rabeem da tara b lamb wa la b nagda mosã bãmb sã n wẽen ne Wẽnnaam yʋʋre wẽenegã na n yɩ belgr n belg nabiyaamã sak n deeg b gom-gom nins bala ala Wẽnnaam lodga bãng n wilge wad n wilg tɩ sʋʋrã yʋʋra meng yaa b suratul fadiha yaa yãn ningd sʋʋra yaa yãn pukd sʋʋra dẽn sʋʋrã ning b la yãnde tɩ b me misrã fitna yĩnga b me misrã n dat n wee lislaamba ne taaba sʋk kɔa Wẽnnaam maan d segl sõngo la d sãn gee tʋʋm kãngã munafɩgsa bũmb ning n puusd tɩ b na n tʋma wilgrame tɩ yaa sũ-kiiri la Wẽnnaam beegre la yẽgra meng kɔa bd Abu Amir sẽn tʋm tʋʋm kãnga ya bõe na n kɩta maan woto ya sũ-kiir kɔa sũ-kiirã yaa bõe n yaa tɩ yẽ ra bee Madina n da dĩin soaba n da tar ziiri a buud n yɛ Khazraj pʋgẽ rẽn tɩ nabiyaamã wa alayhi salatu wasalam ne lislaoongõ tɩ nebã bãng sɩda n bas yẽ ziri wã la d basa Abu Amir ziri wã la b gãd nabiyaamã sɩda rẽnd zĩir ning sẽn da be ne wã loog n bas lame kɔ la nebã neensa wẽneg n teesa nabiyaamã n tees lislaoongõ rẽ Abu Amir gesa mosã tɩ yẽ ziirã loeame kɔ a Wẽnd tɩ tʋm sabab yẽ kɩtame tɩ yẽ yʋʋra yẽese yẽ ãdga lebg n loeame kɔ ya Wẽnd tɩ tʋm ãdg n puk mosã la yel-kãngã zabda yẽnda tɩ la b sũ-kiir la sũ-toogo ya wa yã wã dema wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa munafigsã taoor soaba a yẽ me ra bee buud Madina n da yaa nin-zɩsg yaa nin-bedre la yaa ziri tʋʋm pʋgẽ wa la nabiyaamã sẽn wa ne sɩdãm alayhi salatu wasalam nebã kõ nabiyaamã sɩda nebã pʋga nabiyaamã rẽnd Abdullah ibn Ubay ibn Salul ziirã wʋʋga mosã ne tɩ zabda kɔ nebã ra pʋgda maam n kelgd maam wa na n bas maam n na n pʋg yã wã soaba n pa na n sak ye yẽ me bɩ lislaambã sʋk mosã n tʋmda munafiglem tʋʋma t'a Abu Amir me yaa kefr n be yĩnga n tʋmda keflem tʋʋm kɔ woto me ya wa zo wilg tõndo tɩ ninsaal fãa sõma yarda Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ la f ra saag n ges a zagl na n yɩɩga foo yĩnga n na n zãgs sɩda n na n beeg Wẽnnaam ye bara sã n gesa Abu Amira soab ka wa kazalika Abdullah ibn Ubay ibn Salul dãmba n yaa sũ-kiir la sũ-tʋʋg n halk b yella woto ya bãmb ra yaa nin-zɩsdb tẽng n da yaa nin-bɛda ãdgra puka sõma tɩ nabiyaamã wa tɩ nabiyaam ãdga puk n yɩɩg bãmba tɩ bãmb ãdsa loe tɩ b sũ-kiir la sũ-toog mosã tɩ yõ me yaa bũmbu sãn pa Wẽnd maana soab segl sõngo n tɩlga sũur n kõ a sɩd yaa toogo bad fo sãn sɩd be zãma sʋka n tar piuur la ziiri tɩ ned a tʋ wa tɩ piuurã na n wil foogo sãn pa Wẽnd n kõ f limaoong n sɩ tar pãnga rẽgd kẽeda f sũurẽ wã kɔa rẽgd kẽeda f sũurẽ wã n tɩ yɩl zãng-zãng wa neb ninsba Wẽnnaam sẽn kõ b waoor nebã taoor wa wa nina sã n yaa ned yaa kasmã tɩ nebã kelgda goama la nebã waoogda kɔa a pa ra tɩ ziirã loe n basa wa ned tɩ sã n puk mosã n tʋm yẽ tʋʋmã buud n na n yɩɩg yẽnda pa gũus nebã na n vɩlg n gesa soaba n daa yẽ base ned sã yaa ra-kãagr n be zãma wã sʋka yẽ me manegda pãn tõog tɛka ra-kãagrã tɩ sã n puki n tʋm yẽ tʋʋmã buudu wala na n tʋm tɩ yɩɩd yẽnda a nebã tõe n vɩlg n teesa ra-kãag kãngã kɔ yãmb pa ne hata nin-nams me ya woto nina sã yaa nin-naaba wala yaa sak taoor soaba wala bũmb nina taoor soaba n tʋmd n tʋmd tɩ nebã gɛta tɩ yaa ziiri tɩ neda tɩ wa na n puki wala neda tɩ wa na n deega zĩigã n na n tʋm tɩ ta wala na n tʋm tɩ yɩɩga tõe n yɩ sũ-kiir la sũ-toog n kẽ kɔ bal hatta inda alulama aw inda ba'd alulama hatta baa bãngdbã sãnda nengẽ. Nina tõe n yaa bãngda la a pa tõog n tɩp sũurã sõma kɔ, ya pa tõog n tɩp sũurã n yiis bãas kõbg toor-toore. La yẽ me sãn bɩ zamaana n dãmbdẽ tɩ nebã kelgda la b waoogda tɩ a ziiri tɩ bãngrã to me wa puki wa yẽ karen-bi-taa masalan, ou bien a karen-biiga, ou bien a yao masalan, tɩ yẽ me wa puke n naag n tʋm mem tʋʋmã kɔ, ou bien a yɩɩda ne zɩlem pɛka t'a tɩ zãma kaoogd n tɩɩsd yẽ ning n daagd yẽ wã basde a wat n lebgda sũ-kiire la sũ-togl alhaale. Illa man asamahu llah, ãn pa Wẽnnaam maana soab segl sõngo n tɩ pa sũur kɔ t'a mi n tɩ yaa Wẽnnaam yɛla Wẽnd kõta sẽn data soaba la moongda sẽn data soaba la kɩtame tɩ yam fãa sõm n tɩ pa sũur zĩ-kãngã tɩ Wẽnnaam n kõ fo kũun ninga sek f meng ne rẽnda la pʋʋs Wẽnnaam barka la ra gesa zagdame yɩɩda fo me yɩɩda neb wa. Fo me sẽn be zãmaan pʋgã yaa zĩm tɩ fo yaa bãngda, tɩ fo yaa ra-kãagre, fo yaa ziir soaba, fo wa n tɩ b alhaal ning fãa fo ziirã fo me yɩɩda neb a taaba tɩ fo sẽn yɩɩda b rãmb yẽneme sãn da yaa fo kẽem dãmb wa, sãn da fo yaa fo ba rãmba la b maana sũur n dee fo tɩ fo be b sʋka bɩ fo maan sũur sasa kãnga ned a to me sã n wa na n yɩɩg fo bãngr wɛɛngẽ, ligd wɛɛngẽ, manegr wɛɛngẽ, fo maan sũur n sak n dee bala yãmb bara fãa pa sak n deege Wẽnnaam pʋʋrẽ la sẽn na n yɩ wala fo ãdga pukame a tara tɛk n na n wa lilli lazim. Donc fo me ãdga puka yʋʋm n yɩ tɩ b yʋʋm piiga, yʋʋm pisi t'a zagr ãdem me wa sɩng pukri fala da'i lil hasad. Dẽn sũ-kiir pa tar yõod kɔa bas yẽ me ning tɩ puki tɩ Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ ned fãa nan taalame ned pa tõe n gɩdga to neema ye. Dẽn kɩta mosã t'a Abu Amir yẽ zu be neda n ges nabiyaamã piuurã la neemã ning nabiyaamã sẽn wa ne tɩ zãma wã kaoog n pʋgda wã sũ-kiir la sũ-toog kẽ t'a zãgs sɩda kɔa hal n na n zoe yi n basa tẽngã na n tɩ bao neb taab tɩ sõnga n zab ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Dãn Wẽnna zãagd ne sũ-kiire la Wẽnna zãagd ne sũ-toogo, Wẽnna maan ned fãa gilla segl sõngo la Wẽnnaam na n yeela nabiyaamã mosã tɩ miis kãense taaba fo pa sõm n pʋʋs beene ye neb sẽn me misri ne a nia yoog koto n dat n wee lislaambã ne taaba n dat n nams misrã to n dat n tʋm kɩflem tʋʋma ra pʋʋs miis-kãngã pʋgẽ ye. Dẽn Wẽnnaam yeela nabiyaamã yaa la taqum fihi abada, la taqum ay la tusalli, ra wa tʋg n pʋʋse fiihi misr kãngã pʋgẽ abadan ala bada bila ye la tol n pʋʋs beene kɔ zãn la taqum ay ra wa tʋg n pʋʋse fiihi misr kãngã pʋgẽ abadan hala tɩ tã dũni yikre pa pʋʋsa pʋgẽ kɔ yãmb pa ne zãn la taqum fihi abada ra wa pʋʋs mis-kãngã pʋgẽ abadan ye. طبعا لا تقم لا ربون pʋgẽ la taqum bimana ra yik ye yani qama yaqumu qum yani la taqum ra yik ye la na mikame tɩ yikrã a yaa pʋʋsgã tʋʋma yembre d sãn ge pʋʋsgã yaa yɛl sẽn na n taab wa qiyam be beene, ruku be beene, sujud be beene, qira'at Qur'an be wa ghayr zalik. La Wẽnnaam rɩka pʋʋsgã tʋʋmda yembre n pʋd pʋʋsgã gilla kɔa misal tɩ n pʋda pʋʋsg tɩ bõe qiyame, tɩ n pʋda lame tɩ ruku, tɩ n pʋda lame tɩ sujude. Donc kẽ pʋʋsgã pʋgẽ yãka tʋʋmda yembre n pʋda mengã gillã yõ me ya balaaga zulungã la arab rãmb goam pʋgẽ tõe n dɩka bũmba tʋʋmda yembre walla kẽ-pɛdga yembre n pʋda mengã gilla kɔa. Dan la taqum bimana la tusalli fi ra pʋʋs mis-kãngã pʋgẽ ye. La masjidun Wẽnnaam yetɩ yẽ Wẽnnaam wẽendame sɩdgda wẽenego tɩ d bãng tɩ misr la ninga ussisa b rãmba sẽn yẽbga ala taqwa ne wẽn zoɛɛga min awali yawmin hala pipi daara wɛ ahaqu yẽn tog n yɩɩd ne sõmnem an taquma fi tɩ fo wa mosã tʋg n pʋʋsa pʋgẽ ay an tusalliya fihi. Dẽn la masjidun e bãng tɩ misr la ninga ussisa a metbã meelame ala taqwa ne wẽn zoɛɛga min awali yawm hal pipi daar b na n sɩnga meeba kɔa. Rẽnd miis-kãngã a haqu yẽ tog n yɩɩd ne sõmnem yẽ togd n tog n yɩɩda an taquma tɩ fʋga mosã ra tʋg n pʋʋse fiihi a pʋgẽ kɔa fiihi bee miis-kãngã pʋgẽ mosã yaa rijalun rapa yuhibbuna b nonga wʋsgo an yatatahharu na n yɩlg b mense wallahu tɩ Wẽnnaam me yuhibbu Wẽnnaam nongame almutahirin neb nins b sẽn yɩlgd b mense. Dẽn ka mosã Wẽnnaam tɩɩsda miis bʋgo Masjidu Quba tɩ misr la ning bãmba sẽn me n dat n dérance wã yẽ la boond tɩ Masjid Quba la Wẽnnaam wilgda nabiyaamã tɩ bõe Masjid Quba la ninga yãmb sẽn me ne wẽn zoɛɛga. La manegrã fo na n tɩ pʋʋs mis kãngã pʋgẽ sõm n yɩɩda fo sẽn na n pʋʋs Masjid Dirara pʋgẽ. Dẽn tõnd yã sẽn ne misa a yiib kɔ, Masjidu Dirar wa Masjidu Quba. Tɩ Masjidu Dirare yẽnda la yaa muna n fegsa me n dat n tʋʋm sãang n naas ninsb sẽn sõda kɔ. Masjid Quba mosã yẽ nabiyaamã me yẽnda, alayhi salatu wasalam. Bala wilgdame tɩ nabiyaamã, alayhi salatu wasalam, b sẽn wa maan hijrã n yi Mak n na n kẽng Madina, b sẽn ta Madin tẽngã n na n mi pipi misri ya Masjid Quba. Dẽn pa misrã meng kɔ b wẽn tɩ tõnd wa n kolg Madin n wa n zems wala kilo a tãabo, b tek n siga saka yembr kɔ tɩ bõe tɩ sak bo tɩ Banu Amir sake, Banu Amr sake, Banu Amr bin Auf. Nabiyaamã siga sak n beene n zĩnd sẽn na n maan semende walla sẽn yɩ rẽnda b n zĩnd beene wakatgã ninga b me misr kɔ na paam n pʋʋsdẽ mis kãngã me la pipi misr sẽn me lislaoong pʋgẽ. Donc yaa misr sẽn zãr ne wa Madin tẽn-sʋka n zems kilo a tãabo Madin nug rɩtẽ wɛɛngẽ wa ned sãn be Madina na n ges wĩntoog n pukdẽ, a sãn gesa rɩtẽngõ, Masjid Quba be beene. Ned a zãra ne centre ville la wala kilo a tãab wotone. Dẽn wẽn tɩ tõnd wa n kolg Madina, b siga sak ning ya bõe, Banu Amr ibn Auf saka, b siga beene n me mis kãngã kɔ. Yẽ la pipi misrã lislaambã sẽn me wẽn tɩ tʋ meng n me, alayhi salatu wassalam. T'a sã n gom pipi misr goamã, d welga goamã sõma kɔ. Pipi misr sẽn me tẽn-gãng zug ya toore la lislaam sẽn me pipi misr ya toore. Misr leb n yɩɩd ne yɩɩdem leb ya toore, bad pipi misr sẽn me tẽn-gãng zugu yẽ yaa mak roogã: وإن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مكرمة. Da pipe mubaraka, pipi mihiri wẽnnaam sẽn me tẽn-gãngã zugu yẽ yaa mak misr menga. Inama Masjid Quba, pipi misr lislaambã sẽn me la lislaambã sẽn ta Madina na n me pipi misr la rẽnda kɔ. Sã n ge yɩɩdlem wɛɛngẽ me miir n tʋg n tar yɩɩdlem pipi yaa mak misrã. Mak misrã poorẽ yaa Madin misrã, pa Quba wẽn tɩ n tʋ misrã kɔ la Masjidu Nabawi. Madina misrã loogr poorẽ mosã Masjidul Aqsa n be Palestina kɔ. Tɩ d bãmba b tãabã la misa bɛd-bɛda n tara yɩɩlem tɩ yɩɩd misã fãa gil ka pɩ tẽn-kãng zugu. Da Masjid Quba pa be sʋk beene ye. Da Masjid Quba tara yɩɩdlem toore. Yẽ yɩɩdlem yaa zĩ-bʋgo, yaa tɩ yẽ la pipi misr nabiyaamã sẽn me, pipi misr lislaambã sẽn me kɔ. Bal nabiyaamã wilgame, alayhi salatu wassalam, tɩ ned sã n yɩlga menga zakẽ n yik n kẽng Masgd Quba n tʋg n pʋʋse, a soaba yel-sõmd yaa wa ned sẽn na n maan al-umra. Da fo me yɩlga f meng f zakẽ yik n tʋg n pʋʋs Masgd Quba, fo yel-sõmd ned sẽn maan al-umra yel-sõm buud kɔ. La wilgra misrã yɩɩdlem kɔ. Leb n be yɩɩdlmã pʋgẽ yɛsa tɩ nabiyaamã ra yɩɩme, alayhi salatu wassalam, n pa bakd n kẽng n tʋgd n pʋʋs Masgd Quba. Bala wa riwayat sãnda pʋgẽ tɩ nabiyaamã ra yɩɩme tɩ samedi daar fãa b ra kẽngd Masjid Quba n tʋgd n pʋʋsde. Sasa ninga b zomda bõn-zoamdga, sasa ninga b kẽnda nao n tʋg n pʋʋse. Bõe yĩngẽ yɩdlem n be beene wa bara b sã n na n yi bãmb misrẽ wã yaane distance a taa kilo tã la semaine fãa n tʋgd n pʋʋsd be la b watẽ wilgame tɩ yɩdlem be mis-kãngã pʋgẽ kɔ. Dãn mis-kãngã goam la sẽn gomd wotone wã rẽ pipi misr ninga lislaambã sẽn me ne wẽn zoɛɛga hal depuis pipi meebã daarã yẽ n tʋg n sõm ne wẽn-tãm tʋm tʋg n pʋʋs mis-kãngã pʋgẽ. Bala yẽ misri neb nins n pʋʋsd beene wã yaa neb sẽn nong yɩlgre, Wẽnnaam nongã yɩlgdba tɩ na Wẽnnaam yɩlgd fãa gilli yãmb pa ne. Rẽnd Masjid Quba yẽ me kɩsa wa kɩdg la wotone kɔa. Wẽnnaam wilga baasga tɩ فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Dẽn misrã pʋgẽ neb n be beene, rap n be beene, b nonga yɩlgre, b yɩlgda b mense, Wẽnnaam nonga neb sẽn yɩlgd b mense. Dẽn wotone yaa pẽgre Wẽnnaam sẽn pẽgr Masjid Quba zãma wã kɔ. Ya neb nins n be Masjid, Wẽnnaam pẽga b rãmba hal tɩ wa hadis nabiyaamã soka Masjid Quba zãma wã tɩ yaa bõe la yãmb maan tɩ Wẽnnaam pẽg yãmb wotone? Yani فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ya bõe la yãmb maan tɩ Wẽnnaam pẽg yãmb wotone? La b yeele tɩ bãmb yaa neba bãmb pa maan wɩ-kɛɛng n pa zẽk kɔ. Yẽ la Wẽnnaam sẽn wa wa bãmb wotone wã ya bãmb pa maan wɩ-kɛɛngã tɩ pa maan zẽk n yɩlg mense. Wilgame tɩ bõe ned yɩlgda meng tara daraja bɩdr kɔ. Ned sã n yɩlgda meng wakat la wakat fãa a tara daraja bɩdre. War fãa mi hadisã wẽn tɩ n tʋm sẽn soaka Sayyidina Bilal radiallahu anhu tɩ a tũ a maana wãn n deng yẽnda arzẽna. Bara yẽ wẽn tɩ n tʋm Sayyidina Bilal a nakadmã rãamd arzẽna pʋgẽ kɔ la Bilal ye yẽ pa ne tʋʋme sẽn tʋme seke yẽ mining pʋgẽ bala yẽ koom sã n kao fãa yẽ manad n yõgame yẽ sã n yõg n sa yẽ pʋʋsra rakaara yiibu la nabi a yõgde la sababa kɔ bũmb ning kɩt fo reng maam arzẽna sabab la wotone fo koom sã n kao tɩ f maneg n yõge sã n yõom tɩ pʋʋra kaara yiib kɔ rẽnd yaa ned sẽn gũusda koom wakat fãa koom sã n kao t'a maneg n yõ d yõotara yɩɩd la wʋsgo lislaam fãa sẽn sõm n tall lidig pãng ne kɔ n be yɩlg n pʋgẽ wakat fãa gilli koom sã n kao tɩ f maneg n yõge n be yɩlg n pʋgẽ wẽna yɩlgd fãa gilli dãn Wẽnnaam nong yɩlgdba ned sẽn yɩlgdame Wẽnnaam nonga lame kɔ la yɩlgrã me a maana wã yalme maana wã zulmame a bara yɩlgrã pa yɩlg yĩngãngã bal kɔ maana wã yalmame be yɩlgrã maana pʋgẽ pipi foogã lislaam na n deng n yɩlg f sũurã n yiis lagm n taar beene n yɩlg f sũurã n yiis wala muna n fɛglem n yɩlg f sũurã n yiis wala waoog n menga la sek n menga la sũ-kiiri la rẽgd kõbg toor-toor kɔ donc yɩlgrã pipi maana menga zĩ-kãngã mosã lislaam fãa sõm n tara nidig pãnga n yɩlg sũurã kɔ n yiis lagm n taare la a maneg n pidsa ne wẽnd yemgo n yɩlg sũurã n yiis muna n fɛgl n beene la a maneg n pidsa ne limoong sẽn manege yɩlg sũurã n yiis wala waoog n menga la a pidsa ne sik n meng kɔ n yɩlg sũurã n yiis sek n menga la sũ-kiiri la sũ-toogo rẽ foo ne Wẽnnaam tɩ sʋk yɩta sõma foo ne Wẽnnaam yemsã sʋk me yɩta sõma dẽn pipi yɩlgr sõmb n yɩ wotone kɔ la n yɩlgr sũurã lagm n tar da zĩnd be muna fɛglemrã zĩnd be waoog n menga sek n menga zẽk n menga sũ-kiiri sũ-toogo wahalumma jarra wẽna yɩlgd sũyã n kõdo la Wẽnnaam manegd segd sõngo a bare ned yel pa tõe n maneg a sũurã sãn pa yɩ yɩlgemde a sũurã sãn pa yɩ yɩlgemde n zãa ne lagm n taare n zãa ne muna n fɛglem n zãa ne waoog n meng la sek n menga la sũ-kiir la sũ-toogo yel pa tõe n maneg kɔ pa tõe n manega dũni ka pa sʋkd alkiyoom daare war fãa mi ayar Wẽnnaam sẽn wilgi tɩ yawma la yanfau malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim n qalb salim yaa sũur n tar laafɩ wã salim sũur sẽn tɩlge sũur sẽn yɩlge dẽn a tɩlgame n yi bãas kɔa bãasã la bʋsmosã lagm n taare muna n fɩglem waoog menga zẽk n menga sek n menga sũ-kiir sũ-toogo wa ghair zalik dẽn ned sãn seg Wẽnnaam ne sũur sẽn yɩlg wotone a paamda tɩlgre la ned sãn seg Wẽnnaam ne sũur sẽn yaa rẽgdo wala seg Wẽnnaam ne lagm n taare bugum lebg wajib ne sũ-kãngã arzẽn yaa haram ne wẽna maan d segl sõngo sũur sãn seg Wẽnnaam ne muna n fɛglem tɩ yaa muna n fɛglem bedrã yẽ me na n dũuma bugmẽ la sã n yaa muna n fɛglem bilã a tõe tɩ Wẽnnaam yolsa Wẽnnaam yolsd fãa gilli sũur sã n seg Wẽnnaam ne waoog meng la sek meng la sũ-kiir la sũ-toog rãmba yẽ me yɩlg na n yɩ kãnkãe dãn wẽna yɩlgd sũyã kõdo Wẽna maan d fãa segl sõngo sũurã yɩlgr loogr poorẽ mosã ãnd bɩ zogd me rata yɩlgre zogdã me rata yɩlgr wa sẽn mon yɩlga zogdã yɩ ne ning n yaa gom sõms soaba yɩ ne ning n yaa tʋʋm yɩlem soaba yɩ ne ning sẽn yaa manegda re ne ning sẽn yaa sãam kɔa ãnd bɩ sõm n yɩlga zogd n bãng tɩ bõe zamaanã pʋgẽ zogdã yaa kõbg yiib wa zog sõms beeme zog yood be be lame dẽn fo na n yɩlga f mengã n pɩk f meng fasi n bas zog yooda kɔ la mana n leeg zog sõmsã fuug n yɩlge donc lislaam sõm n yɩlga meng woto tɩ zog yoodã la yẽ pa be beene ye zog sõmsã be la yẽ zĩiga t'a yɩlga meng wotone bare ãn n bɩ zogd sã n pa maneg me a yel pa tõe n maan alkiyoom daare bara lislaoongã rag n waame nebã zogd manegr yĩng wa sãn geel lislaoongã tʋʋmã gilli t'a pʋʋsgo no-loeere zaka higimdo zikr dãmba Qur'an karengo sẽn tʋmdã fãa gilli yaa sababa yen tãa yĩng bala yaa tʋlsmã yen tãa yĩngã yaa zogdã manegre rẽn lislaam sãn pʋʋsd la lot no la yãkd zak la higim la tʋʋm kõbg toor-toore tɩ zogdã pa manege kɩ tɩ yaa zog yoog soaba yẽ pa yãk neng kɔ yẽ pa yãk neng ye rẽn lislaam sõmba yɩ ned ning sẽn yɩlgda zogdo n yaa nin-sõngo sugr soaba sik n menga gãneg n menga n nong neba rat neba ne manegre n modg n tar noog la sõmblem tat neba kɔ la a le modg t'a toola n wẽngra tat neba ye la a maan sugr n deeg neba taaba toog la b wẽnga donc lislaam zogdmã sõma yɩlgame wẽna maan yẽ segl sõngo zogdã loogr poorẽ lislaam sõma n yɩlga a meng yɛsa ne a menga sẽn na n yõka meng da tʋʋm tʋʋm ki tɩ diinã sẽn gɩdg ye. La a le kot Wẽnnaam yaafa t'a sã n tudg n tʋm tʋʋm yooko d kelg yã sõma kɔa. Donc yɩlg mengã tãab soaba yaa bõe? Lislaam sõm n yɩlga a menga ne sẽn na n yõka meng n da wa lʋɩ Wẽnnaam sẽn gɩdga pʋgã. Mi Wẽnnaam gɩdga yɛla wʋsg la zem tɩ dĩinẽ yɛla wala vɩɩm yɛla yɛl n be ya haram wa ne fo sõmba n yõka menga n yaa afif تتعفف yõk meng n da wa tʋg n lʋɩ Wẽnnaam sẽn gɩdga pʋgẽ ye zem tɩ dĩinã pʋgẽ wala vɩɩm yɛla. Dẽn fo sẽn yõk meng n da lʋtẽ wã, fo sã n wa tudg n lʋɩme bʋ kos Wẽnnaam yaaf n maan istigfar kɔ yõ me la yɩlg meng yɛsa. Dẽn yõk meng n da lʋ tʋʋm gãndi pʋgẽ, sã n salg n lʋɩme tɩ f yãk tao tɩ n kos Wẽnnaam yaafa. Bara fo sã n salg n lʋɩ, fo zoe n dĩg mam wa fo sã n maan istigfar n tuubi, fo le yɩlgame yɛsa. Donc yɩlgra le wata kaan yɛsa. Rẽn ne ning sẽn yõkda meng n pa tʋʋm beedo yaa ned sẽn yɩlgda menga. Ne ning t'a sã wa salg n lʋɩ tʋʋm yoog pʋgẽ, a tuubdame maan istigfar, ned sẽn yɩlgda meng kɔ Wẽnna yɩlgd fãa gilli na n tɩ baas mosã a yĩngã meng yɩlgra mosã. Dan yɩlgd f menga ne wala koom yõgb rãmba, tɛɛmã wẽeb rãmba, jɩnaab koom soob rãmba. Lislaam sõm yaa sɩfa kãngã tɩ koom sãn kao fãa bʋ yɩlg f menga tɩ Wẽnnaam nonga neb sẽn yɩlgd b mense ned والله يحب المطهرين. Wẽn nonga ned sẽn yɩlgda menga. Rẽn ne ning sẽn yɩlga sũuri, Wẽnnaam nonga soaba. Ne ning sẽn yɩlga zogdo, Wẽnnaam nonga soaba. Ne ning sẽn yɩlga tʋʋma, Wẽnnaam nonga soaba. Ne ning sẽn leb n yɩlga yĩngã, Wẽnnaam nonga soab kɔ. Gomdame leb n da yaa bõe? Ne ning sẽn pa yɩlga sũuri, Wẽnd pa nonga soab wa. Ne ning sẽn pa yɩlga zogd, Wẽnd pa nonga soab wa. Ne ning sẽn pa yɩlga tʋʋma la a pa yɩlga yĩngãng, Wẽnnaam pa nong nin-kãngã soabe. Dẽn sãn dat Wẽnnaam nong fo, bʋ yɩlg f meng wotone. Fo sã n bas meng n pa yɩlg f menga, bõ bãng tɩ fo bee Wẽnnaam gẽeg pʋgẽ. Wẽnna zãagd ne a gẽegame. Wẽnnaam maand d fãa gilla segl sõngo. Dẽn aya ra kõn vẽenem wilg woto mosã tɩ nabiyaamã ra wa tʋg n pʋʋs masgid Dirar pʋgẽ abadan, bara yaa sãang misri. A sẽn sõm n pʋʋs yaa yɛɛ ne yaa Masgid Qubae misr ninga b rãmba sẽn yẽbga ne wẽn zoɛɛga. Bel mis-kãngã pʋgẽ nin-tɩrs sẽn be beene n nong b mens yɩlgre. Wẽnnaam me nonga neb n yɩlgd b mense. Wẽnna yɩlgd fãa gilli. Wẽnnaam yeela Mosa yaa tɩ wõneg n taar pa be ou bien zem taab pa be misã yiibã ne taab sʋk kɔa. Yaa misr ning sẽn me ne wẽn zoɛɛga la misr ning sẽn me ne fitna pa zem taab abadan. Dẽn أفمن tɩ rĩnga ned la ninga أسس n wa n tʋg n yẽbge par ned ning sẽn wa n tʋg n me بنيانه a bõn-metgã zem tɩ yaa misri wala zẽng n pa mi gomda gũbgda mosa kɔa. Dẽn أفمن أسس rĩnga sok taab n ges wa rĩnga ne ning sẽn yẽbga yẽbgre ne ning sẽn tɩʋsa tʋʋm kɔa wala me misri me madrasa yẽbga tʋʋmde na n kõ lislaambã la rĩnga ne ning sẽn yẽbge بنيانه yẽ me meebã على تقوى ne wẽn zoɛɛga من الله yɩ Wẽnnaam nengẽ ورضوان la Wẽnnaam yard baoob yĩnga. Tɩ ne ning sẽn yẽbga tʋʋmde ne sabab kãensã biibã yĩnga ya wẽn zoɛɛg yĩnga bɩ maana Wẽnnaam sẽn saglga yĩnga la a yik n na n me misrã kɔa wala na n yẽbg tʋʋmdã a sẽn zoet Wẽnnaam yĩnga ورضوان la sẽn leb n dat Wẽnnaam yard yĩng kɔa radame tɩ Wẽnnaam yard yẽnda dũni ka la alkiyom tɩ yik n na n yẽbg tʋʋm kãnga. Rĩnga nin-kãngã soaba yaa خير yẽnda la sõma n yaa neer bɩ أم ou bien ned la ning mosã من ou bien ned la ning mosã أسس sẽn wa n tʋg n yẽbge بنيانه yẽ me meebã على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. Rĩnga me meebo ne wẽn zoɛɛg la Wẽnnaam yard baoobã yẽ sõmblem n yɩɩd bɩ yaa ned ning sẽn me meebo على شفا جرف tɩ b sã n yetɩ jurfe, jurf yaa longo tɩ شفا yaa longa kɩrenga. Dẽn jurfe bɩ maana longo وادي wala bãk kɔa mit wala saagã sãn ni nib n vʋdg n tuk sor n loog kɔa. Rẽ sor ning koomã sẽn tukã y lebga longo. Rẽn longã tara kɩremse sõor wʋsg me bãka koom sẽn be be kɩremse a pa nong n yaa sõma ye, a pa gã taab me a yaa wirs wirsi bisd n lʋtame kɔa b wa saagã nin. Yãmb sãn ges soaya kɩremsã wʋsg fãa yaa ne wirs wirs n bisd n lʋt n kɔa. Yẽ la boond tɩ ba جرف هار yãne biok bo kɩrenga sẽn yaa bers berse n yaa valemse bũmb sãn dogla zuga yãkd n lo yam kɔa. Dẽn على شفا a yã soaba me meebo على شفا kɩrenga. جرف ay bok kɩrenga هار bok ning pa tar pãng kɔ boka pa tõe n pa loe yo rẽn yõ soaba me meebo ne wẽn zoɛɛg la Wẽnnaam yard baoobo tɩ yõ soaba tʋg n me meebo bok kɩrenga bok la nin kɩremsã sẽn yaa valemse yaa wirs wirsi tɩ bũmb sãn dogla zugã bisgd n loyame kɔ rĩnga b zema taab sɩda pa zem tab abadan t'a ba gomde le yaa balaaga la sẽn dat n gom kao kɔ la tɩ wilgame tɩ bõe ned ning sẽn me meebã ne wẽn zoɛɛg la Wẽnnaam yardã yẽ me meebã zĩig sẽn yaa kɛgemd kɔ yẽ me ba pa bisgd n lotẽ kɔ la ned ning sẽn me meebo tɩ pa tũ ne wẽn zoɛɛge yaa munafɩgla n bala pa baood Wẽnnaam yarde ratame n dérange misa taaba rat n welga zãma wã ne taaba yaa ne keflem yĩnga meedame n gũud bãmb me taoor soab n na n wa tɩ paam n tʋm tʋʋm dẽgdã bãmba rãmba meebã yaa wala b me bõe zĩig sẽn yaa zĩig yok yaalg zugu t'a na n wa bisg n loe kɔ la a na n bisg n loeya yɛɛne jahannam bũmb pʋgã la a na n bisg n tʋg loe la sẽn yeel فانهار به في نار جهنم taba meebã na n bisga dũni ka wã la sãn bisg yaa alkiyom bara na n yɩ wãna yaa bugmã la b na n tʋg n loe dẽn gomda y kɩna yaa bedr kɔ rẽnd فانهار به ay tɩ meebã bisg ne soaba n loe في نار جهنم jahannam buumã pʋgẽ kɔ Wẽnnaam maan ned fãa segd sõngo rẽnd neb nins b n tʋm n tʋʋm kãngã yaa neb yaa wẽg mens rãmba والله لا يهدي القوم الظالمين Wẽnnaam pa kãndgde Wẽnnaam pa tʋglg sẽn yaa neere n kõ ned ning sẽn wẽgda meng kɔ yaa neb nins b n wẽgd b mens tɩ yaa wũnã-fɛglem la bãmb tʋʋma Wẽnd pa kãnegd bãmba rãmba ye dẽn Wẽnna zãagd ne wũnã-fɛglem la Wẽnna kãndgd fãa gilli dẽn aya ra kõ vẽenem n wilg mosã tɩ tʋʋm sõng soab ne tʋʋm beed soaba pa tõe n dɩk bãmb bilg taabe sã ned ning sẽn me meebo wala yẽbga yẽbgre tɩ dĩinã tʋʋma t'a nia wã manegame sã yaa wẽn zoɛɛg yĩnga la Wẽnnaam yard baoob yĩnga yẽ soab pa tõe n dɩk n tʋg mage pa tõe n dɩka n mag ne wala ned ninga a n tʋma nengẽ tɩ yaa dũni la a baooda yaa fitna la a baood bal kɔa dẽn sẽn maana Wẽnd yĩnga Wẽnnaam barak ne soab tʋma t'a tar pãng n kɩ yẽga la sẽn maana tɩ yaa fitna baoobã yẽ soaba me ba bilg n taare yaa wa meebã sãn me long kɩrenga long ning me sẽn dat n bisg n loe kɔ t'a kell bisg n loe ne a soaba jahannam bugmã pʋgẽ la wilgda mosã tɩ wala misa wa meebã a miir sã n na n me fo m sõmba meedme ne sɩfa kãensã biibã kɔ wẽn zoɛɛga la Wẽnnaam yard baoob yĩnga dẽ ned a nia sã n maneg miir me pʋgẽ tɩ sɩd yaa sẽn zoet Wẽnnaam yĩng la a sẽn metã yaa Wẽnnaam yarda la a baooda Wẽnnaam na n deega a tʋʋmda Wẽnd sã n deega tʋʋmda me Wẽnnaam na n yao lame la a maa sã n yɩ lebd mosã tɩ yẽ me me tɩ na n bao yʋʋre metame n na n zĩk zug bala metame tɩ sababa to yĩng bala metame n na n dɩrãs nebã taab yĩng bala yẽ Wẽnnaam pa na n deega a pa na n paam yel-sõmda pʋgẽ bal na n yɩ zu-loɛɛg n kõ a bẽnga bara yel-beed n na n zĩnd beene wã ne getame tɩ dĩinã tʋʋm fãa yaa misr meebo wa n tɩ ning fãa fo na n tʋma wẽnd yĩnga tʋma ne wẽn zoɛɛga tʋma ne Wẽnnaam yard baoobo tɩ tʋmdã rao tʋg n yɩ zaalem la nan zaal sẽn pa tar yõod kɔa la Wẽnna zãaga ne nan zaalle sẽn pa tar yõodo rãnd munafɩgs kãense b me b misr kãngã yaa masgid diraarã sũ-toog yĩng la sũ-kiir yĩnga n dat n sãam masgid Qubae tɩ Wẽnnaam togsa nabiyaamã tɩ b tʋg n bisg misrã la misrã bisgrã loogr poorẽ mosã yaa tɩ yella kell n yɩ sũ-toogo n be b sũyẽ wã kɔa la Wẽnnaam na n kõ kibar kaane tɩ misrã ne sẽn bisgã yella na n kell n yɩ sũ-toog n be bãmba sũyẽ wã tɩ tãag b na n tɩ ki kɔ sãn pa sẽn tuuba soaba d maa kell yaa sũ-toog n zabd b sũyẽ wã hal n tʋg n tãag f me sẽn na n tuub n yɩlg f menga sã wa tuub n yɩlg f menga sa خلاص yani yel pa be f zug kɔ la n tãk sã be kiflmã pʋgẽ sa bala la munafɩglmã pʋgẽ sa bala a yaa sũ-toog n be b sũyẽ wã kɔ yaa sũ-toog n na n dũun hal tɩ tãag b kũum wala b na wa tʋg n kʋba wa jihaad zabr zĩigẽ ne la zẽkr nab sẽn yeelã لا يزال tɩ pa bakda wakat la wakat fãa بنيانهم bãmba meeb ning b bisg n luba wa الذي بنوا meeb ning b sẽn me wã pa bake ريبة n yaa sika la munafɩglem في قلوب be b sũyẽ wã kɔ de meebã ne sẽn bisga yẽna wã pa baa sẽn yaa bõe rɩɩba a yaa bũmb yaa sika la sũ-sãams la yɩɩr n be b nengẽ wã kɔ dẽn لا يزال بنيانهم ay bãmba meebã pa bake الذي meeb la ninga بنوا b sẽn me ريبة a pa bak n yaa sika a pa bak n yaa sũ-toogo في قلوب be b sũyẽ wã namsd be la b na n bee nangã pʋgẽ duum nung kɔ. Illa an taqatta'a qulubuhum, har na tʋg n tãag b sũyẽ sẽn na n tʋg n pãnes zãnga. Sũngã pãnesg maana yaa bõe? B na n tʋg n tuubi khalas tɩ yɩ n bas bɔ, wala kell n dũni n tʋg n tãag b kũum, wala tɩ tãag b sẽn na n kʋba. Yɛla tãabã yembr kɔ b maana yella sũ-tʋʋgã pa na n bak n be neba hal n tɩ tã ĩmma b sẽn na n tuubi tɩ sũ-doogã sa n basba, wala b na n duum ne n kell n tʋg n ki ne tɩ kɩ jahannam bugum ne, wala b na n duum ne hal tɩ jihad wa tʋg n yiki tɩ b kell n kʋba tɩ b ki ne sũ-to-kãngã. Tẽn wallahu alimun hakim. Wẽnnaam yaa zẽkr naab ninga n yaa minim naab kɔ da Wẽnnaam sɩfa meng ne bãngre la hikma. Dẽn alimun yaa naab sẽn mi t'a minimã gũbga bũmba fãa gilli, da munafiqsa tʋʋmã fãa gilli n solg la sẽn vẽneg Wẽnnaam miime. Hakimun la hikma zulung naaba. Wẽnnaam regenda bũmba fãa zĩig ning sẽn sõmba deglge. Wẽnnaam n wa n kao buud ning fãa, zem tɩ yaa naanega bʋʋdo, n zem tɩ yaa sĩr bʋʋdo, zem tɩ yaa kororga bʋʋdo, zem tɩ yaa geelgã sẽn na n gel alkiyoong fãa yike tɩ yaa hikma. Bala Wẽnnaam hikma la Wẽnnaam bʋʋdã a yaa kõbg toor-toore. Bʋʋdã tõe yaa naanega bʋʋd wa. Wẽnnaam bʋʋme a zagl yaa raoa, a zagl yaa paga, zagl yaa Burkina ka neda, zagl yita Maka, zagl yita Madina, zagl na n vɩɩmda yʋʋm 90, zagl na n vɩɩmda yʋʋm 40. Yãonde yaa bʋʋd Wẽnnaam sẽn bot tɩ yaa koro bʋʋd, yaa hikma n be beene kɔa. Zagl n na n vɩɩmda yʋʋm 90 sãn vɩɩm yʋʋm 100, sãang n na n zĩig kɔ. Yʋʋm 100 soab sãn ta yʋʋm 90 na n yɩ wẽng rẽn tɩ Wẽnnaam korba fãa gil ka be kẽnda ne hikma kɔ. Wẽnnaam sẽn leb n bʋ tɩ ya wa sẽn rɩ wa bʋʋdo, woto ya halal, woto ya haram, woto gɩdgame, woto pa fãa yilg be hikma n be beene kɔ. Tɩ Wẽnnaam sẽn gɩdga soabã, tõnd sã n wa kɩɩs n maana, zu-loees sẽn na n zĩnde. Wẽnd sẽn sagla soabã, tõnd sã n wa kɩɩs n pa maana, zu-loees sẽn na n kell n baa sẽn zĩnde. Rẽnd sẽn rɩ sẽn bʋ fãa yel hikma n be beene. A sẽn kõ so tɩ b maan, hikma be be. A sẽn gɩdg me, hikma n le be beene. Nan pa ne leb yaa woto b alkiyoom daar sã n wa ta tɩ Wẽnnaam na n leb n geele na n bʋ zagl yaa arzẽn biiga, zagl na n kẽ bugme n duume, zagl na n kẽ bugm wa lebg n yi, fãa kɩ tɩ hikma rãmb kɔ. Dan alimun ya naab ya minim zulum naaba, ya tẽng n bɩ mita. Hakimun ya hikma zulum soaba, yam zulum soab a regenda bũmba fãa zĩig ning sẽn sõm ban degelge. Dãn Wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõngo. Dan aya wagl kãens b naas goma munafɩgsa goama n gom misa yiibã goama Masjid Quba'i la ne Masjid Dirari. La aya dãmba wa zo-rãmba ya wʋsgo kɩtame tɩ na n tɩ baasa ne Sheikh bin Usaymin n maan nidg pãnga n yiis tagsg sãnda aya kãensẽ zugu wĩnig tɩ aya kãensẽ kõta tõnd wa zo-rãmb wʋsg kɔa. A yãka yeela nu a wĩnigame tɩ pipi aya dãmbã wĩnigdame tɩ misr wo misr sẽn wa n na n tʋg n me tɩ pa yɩ ne sɩd ye. Yaa misr wo misr neda wa n tʋg n me yẽbg n kegl misrã to n dat n maan fitna n kẽes mis kãng yõode bũmb ya haram. Bãmba rãmbã me b misre tɩ yõ soaba yik n wa pẽneg beene n me misrã to kɔ fitna raab yĩng kɔ n dat ba na sãeg bãmba zãma wã n dat n maan yel mis kãngã pʋgẽ tʋʋm kãngã ya haram. Sẽn sõm ne yẽnda yaa tɩ la tɩ bisg mis kãngã kɔ war yẽname tɩ n tʋʋm sẽn maan zĩig la ninga. La Masjid Quba ra sɩng n beeme lislaambã poorẽ be tɩ ya sõma tɩ munafɩgsã yik n me misr n pẽ yẽnda bee ne sabab rãmbã na n sẽn sõt tɩ loogã kɔ. Wẽnnaam saglga nabiyaa t'a maan wãna t'a bisg misrã kɔ. Dẽnd fa bitaali sẽn rɩ bʋʋdame tɩ ned sã wa na n tʋg n me misr n pẽneg misrã to t'a nia wã yaa nia wẽnga pa maneg la a dat ye tɩ tao dãmbã sã n lik n sɩd yã nia wã la b yẽs ne n bãng bũmb ning n bɩ a pʋgẽ la mi-kãngã bisgdame n wãag kɔ. Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. Rẽnd wẽn tɩ tʋm maana wotone n wãag Masjido Dirare. Bala hata wẽn tɩ tʋm poorẽ loogr poorẽ me tao dãmb sãnda maana woto sãn ge khulafa rãmbã sãnda b ra wãagda misa sãnda wa sulas neb n yiki wala batiniya rãmba la b ne mushabiha rãmba la zẽng pa bãmba neb n tõe n yiki bãmb me meta b misa n ya fitna me bal kɔ pa manegr raabe. Dẽn tao dãmb ra kɩtda mosã tɩ b wãan misa kãensẽ na paam n kiis fitna wã kɔ. Bare fitna wat ma yik zĩig la ning fãa a kisg lebga tɩlɛ tɩ la b sã n tara tõogo wãna zãagd ne fitna rãmba. La gom-kãngã sã n gom me ned me misr n yẽbg yãmb misr tɩ yãmb yik wã wã pa tõnd yikd wã dɛ yõgd n sõmba yõgenege bɩ maana a buudã sã n maandẽ yɛla taasda tao dãmbã tɩ tao dãmbã fees yella n bãng kɔ t'a misrã sẽn me n pẽneg mis-kãngã tʋlsem n be beene bɩ. Yĩna yaa zãma wã la wʋsgo tɩ yok miskãngã pa sekdba tɩ na n me misrã tʋ n paas bɩ t'a rĩnga miskãngã a yaa zãra bilfri tɩ b na n me misrã tʋ n paam sõng nebã yĩng rẽn taoor dãmbã sõma yik n vees n gese tɩ sã mikame tɩ meebã manegrã sɩd be beene khalas yuqar manegr sã n pa be beene mosã naam bãmb n dɩkd na kẽndã mosã tɩ misrã wã dẽn pa tõndã poorẽ nam yikd bala na n tog wã misre aa n tɩ yɩr zãng-zãng wa tõnd tẽesa taab d mim tɩ yõgeneg yõgen ka tõnd be fitna pʋgẽ tɩ ya sula kɔ tɩ bãmb rãmb ya communauté tɩ bãmb rãmb tɩ tɩ bãmb rãmb sũn-dãmba tɩ alhaal n teese pa wilgd moã tɩ tõnd ya sũn-dãmba tɩ bãmba rãmb wa tʋg me communauté mi b na yik n wãb misrã ye aa tõnd sã n na maan woto tõnd na wa ne fitna toɛɛs kɔa na wa ne fitna to bare ned fãa tara sɛba ned fãa tara pãnga ned fãa leb n me a zĩigẽ kɔ wa me parcelle wala mi zĩig me maan sɛb n tarẽ pa yẽ buud la sẽn data ye n data yaa bõe wa yãmb fãa gil kepe naag taab n so zĩigã fãa naag taab n pʋʋsd be zãma wã yi sʋk beene nin-welgr bala n dat n me misrã tʋ n pẽneg yãmb yãmb sã n tar pãnga bɩ gɩdg bãmb rãmbã ne pãnga la yãmb sã n pa tar pãnga la bɩ ra n gɩdg be bad yãmb sã n tar pãng yaa bõe yãmb sã n gɩdg misrã meebo b pa tõe n maan yãmb bũmb kɔ tɩ la tɩ base la yãmb sã n pa tar pãng n gɩdgba tɩ bãmb me na n yik ne pãngã fitna ning n na n yika wẽng yɩɩda misrã n da na me tɩ fitna ning wa wa bad sag ne neer la gɩdg munkarã rat n tɩ fo gɩdg munkar tɩ gɩdg ra yɩ sabab wa ne munkara tɩ belem sẽn yɩɩd yẽnda kɔ la kɩta mosã tɩ buudã boome tɩ neb sã n me misr tɩ yaa ne nia yoog n na n dɩrã misrã to miskãngã wãadame la buudã sẽn na n sik zĩig ninga mosã a rata fos n kɔ na n sik zĩig ninga yaa tao dãmb n be beene n tar pãnga tɩ b sã n wã miskãngã fitna pa tõe n yike ned pa tõe n yik n zabe la a ma tao dãmb sã n ka be wala tao dãmb beeme la pa tar pãnga n yɩɩd neb nins b meba rãmbe saasẽngã bʋb la bisga tɩ bisgrã na wa ne fitna to tɩ wẽna zãagd ne fitna rãmba wẽna maan ned fãa segl sõngem moorã sẽn na n yĩs waas wa yiib n soaba a kell n wilgame tɩ tʋʋmde baa tɩ tʋʋmdã sã n yaa tʋʋm bedr n yaa tʋʋm kãseng n tara yɩɩdlem a nia wã sã n sãam n sa tʋʋmdã me sãamdame kɔ mi tɩ misrã me bɩ a tara daraja bedr la la meta nia wã sã n sãam n sa a sẽn na n pa me sã wã sẽn na n me kɔ rẽ bãmba me masir deraara ya misrã yɩɩdlem zĩig wa tẽngãng zugu wa zĩig n tʋg n yɩɩd ne yɩlg Wẽnnaam sẽn tʋg n nong n tʋg yɩɩd misa wa zĩis la rẽnd yaa tʋʋm kãseng la b n tʋma la mikame tɩ b nia wã pa manego bãmb meeme n dat n dĩrãs masgid Quba ye bãmb meeme n dat n wee lislaambã ne taaba b mee ne kifla miinga b mee misrã n dat n gũ ned sẽn na n wa tɩ paam n tɩ tʋʋm dẽgd beene la nia wã sẽn sãama yĩnga tʋʋmdã me gɩdgdame kɔ dẽn tʋʋm tõe yaa tʋʋm yɩlgemde yaa tʋʋm kãseng yaa tʋʋm bedre la a nia wã sã n sãame tʋʋmdã me tũud n sã pa yaa tʋʋmdã bedrmã kɔa yaa sẽn na n wilg mosã tɩ ned fãa nara pãng ne sũurã la sũurã tɩbsgo tɩ fo na n tʋm tʋʋm ning fãa tɩ yaa tũudmã tʋʋmde zem tɩ yaa tʋʋmd sẽn solge yaa tʋʋmd sẽn vẽnege yaa tʋʋmd sẽn yaa bilfri yaa tʋʋmd yaa tʋʋm kãsengã vees fo ãn nia wã n ges kɔa ya wẽn ning la fo sẽn na n tʋma bɩ ya wẽn yĩng bɩ bʋ f kẽng ne f tʋʋmdã sã n pa wẽn yĩnga bʋ reng yẽn sẽn na nanda n yɩlg ne yaool n tʋm tʋʋmda kɔ wa nabiyama sẽn wilgi alayhi salatu wasalam tɩ innama al a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa tʋʋmda tara valeur a nia wɛɛngẽ donc a nia wã sã n sãam n sa baa tʋʋmd n bedem tɩ to ning a pa tara yõod kɔ a nia wã sã n manege baa tɩ tʋʋmdã sã n yaa kɩdga a tara valeur bal pa woto tɛke a nia wã sã n manege baa tɩ fo sã n pa tõog n tʋm tʋʋmdã ne padãng fo tara yel-sõm kɔ wa ned maana nia n na n yõ koomã pʋʋsra kaara yiibu a yõga koomã a la bũmb n tek n gida sor n kɔta pa n pʋʋra kaara yiib wẽnd n gʋlsd ra kaara yel-sõmd n kõ a nia wã sẽn maneg n yĩng kɔ yãmb pa ne kaane rẽnd nia n reng n maneg sõma tɩ tʋʋmdã yaool n pʋglge nia sã n pa manege baa tʋʋmdã n bedem tɩ tʋ ning yõod ka beene ye dãn wẽna maneg a nia rãmbã wẽn maan ned segl sõngem wa zo n paasa tãab sõmor sẽn yiisdi wẽnem tɩ tõnd sã n gese la wilgdame tɩ lislaambã zãma sã be ne taaba tʋʋm wo tʋʋm sẽn na n tʋme tɩ sabab n wee lislaambã sõm a reta tʋʋm kãngã ya tõnd sãn be ne taab yaa zãma tɩ neb na n yɩ tõnd sʋk n na n tʋm tʋʋmde tɩ tʋʋmdã tõe n yɩ sabab tɩ nebã yõs taaba weel taab n zab taaba tʋʋm kãngã kiisg yaa tɩlɛ ne tõnd kɔ a yẽesg yaa tɩlɛ a contraire me nebã wã yɩ tõnd sʋk n na n wa ne tʋʋmde t'a na n yɩ sabab tɩ nebã maan n gã taaba maneg n nong taaba tõnd yik n tɩ yaa tʋʋm kãngã me le yaa bũmb yaa tɩlɛ. Bare bãmba misra wẽn tɩ tʋm kɩ tɩ bõagã ya bõe yĩngẽ a na n waa ne fitna, a na n waa ne weelgo dẽn kɩ tɩ b yẽes yel-kãngã kɔa. La b sãn da wa ne tʋʋmd mosã n na n yɩ lislaam ba manegre, b na n teela tʋʋmdã kɔa. Wa masgid Quba meng meeba sasa wa meebã meeme n na n yɩ manegr wa lislaambã fãa naag taab n me meebã kɔ. D kɩtame tɩ tɩ wa zu kõ tõnd mosã tɩ tʋʋm o tʋʋm n na wa tʋm lislaambã zãma sʋka tɩ na yɩ sabab wa ne weelgo la kis taaba la zab taaba la kʋ taaba la zang taaba. Tʋʋm kãngã sõm n gɩdgame, a sãn paam n tʋmme, b sõm n yẽesa lame n saasa kɔa. A lebendame tʋʋm o tʋʋm yaa tʋʋm sõng n na n maneg zãma wã tʋʋm sẽn bud sã wat n fãa tõnd sõm n yik n tɛɛla lame t'a yẽbge. A sãn yẽbgã same bɩ d kell n yãaga tɩ paam naf zãma wã fãa gilli. Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngem. A waas wa naas n soaba modã kell n wilgame tɩ yaa waas n le wilgd n yɛsa tɩ zĩig wa zĩig yaa wẽn-kɩɩsg zĩiga pa sõm n pʋʋs beene ye, lislaam pa sõm n pʋʋs zĩig yaa wẽn-kɩɩsg zĩig kɔa. Wẽnnaam yeela nabiyaam woto: لا تقم فيه أبدا, ra tol n pʋʋs beene kɔa. Bõe yĩngẽ? Bara misrã meeme ne a nia yooko, misrã meeme na n kɩɩs Wẽnnaam kɔa, bara meeme na n sãam misrã tʋg mee ne wẽn biok ne kɩflem wɛ meeme na n weel lislaambã ne taaba. Dẽn wilgdã mosã zĩig wa zĩig yaa sãang zĩiga tɩ yaa wẽn-kɩɩsg zĩiga, lislaam pa sõm n pʋʋs beene ye. Zem tɩ yaa misr n me beene, pa misr zĩiga, zĩig zĩig tɩ yaa neb n tõe n pʋʋse, pa sõm n pʋʋs beene kɔa. Dẽn gomda gũbgame kɔa. Zĩig wa zĩig yaa wẽn-kɩɩsg zĩiga, yaa munafiglem zĩiga, yaa saoos zĩiga, yaa rãam yoob zĩiga, almuhim tʋʋm-beer kõbg fãa yil ka pe kɔa. Dẽn tʋʋm-beer n tʋm zĩig nins fãa lislaam pa sõm n pʋʋs beene ye, sõm n zãaga meng ne zĩ-kãense taaba. Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngem. Taba sẽn gom zĩig n tʋm tʋʋm beedme, zĩisã pa yembre pa wilg tɩ bõe masalan wala tẽngã pʋyame tɩ yaa parselse zakãngã pʋgẽ tʋʋm beed n tʋm beene tɩ zakãngã yaa misri lalg n me separa b ne taabo, yẽ pa tar yeel kɔa. Sẽn yeta yaa bõe wala zĩiga soolmã pʋgẽ yaa wa saoog zĩig masalan, yaa rãam zĩiga, ned ra kẽ beene n pʋʋs wa. La yẽndame yãmb be zĩis sẽn pʋɩ tɩ yãmb me tara ya parsɛlle me misr beene tɩ kote n ka me neb n tʋm negd beene, lalg sãn me n welg yãmb ne taaba saam kɔ. Na yãmb sãn ta tõog n tõe n yẽrg b rãmba bɩ yẽrgba, y tara tõog n tõe yiisb ne pãnga, tara tõog n tõe n da zĩiga tɩ b loog n zãag yãmba, yãmb ta tõog ning n tõe n tʋm n yẽes bɩ yẽesba, wala yãmb mengã n tõe n serg bɩ serg la a bas. Lakin bũmb pa gɩdgd yãmb en tant que tɩ yãmb sã n welg n be zĩig to tɩ b be b zĩig toor kɔ. Rẽnd sẽn dat ka fo sẽn na n kẽ mem zĩigã n pʋʋsa bala la gɩdgra sẽn gɩdga kɔ. Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. Dẽn modã wa zu n tʋg n baas nuu soaba, a wilgame tɩ tʋʋm sõngo paasda zĩig valeur wa tʋʋm yook me sẽn woogd zĩig valeur kɔ. Dẽn zĩig ne tõe simple woto n dɛga la tʋʋm sõng sã n wa ligl be d zẽkda zĩigã daraja wa. Zĩiga ra vɩʋʋgɔ la masgid Quba sẽn wa n me wã a lebga darage sɩsg zĩig wa tɩ a lislaambã pʋʋs hal tɩ wẽn tɩ n tʋʋm n wat n pʋʋr bɩ semen fãa vugr vugr kɔ. La a le pis nebame ne ning sẽn yõga koom n yɩlga meng n tɩ pʋʋs misr n be ya wa maana al omra tɩ wilgrame tɩ bõe zĩig sã yaa zĩ-zaalem tɩ tʋʋm sõng wa yẽbg beene wala pʋʋsg zĩisi, karen-dãmb zĩisi, dĩinã tʋʋm zĩisi, zĩigã me paamda valeur n tʋm sõng ning n tʋm beene. A lebenda me zĩig sã n deg zaalem tɩ tʋʋm beed wa tʋʋm beene wẽn-kɩɩsg yẽbr wa yẽbg beene me yẽ me sasda zĩigã valeur kɔ. Rẽn tõnd n ningd zĩisã va tõnd leb n yãkd valeur n kõta. D sãn ligd tʋʋm sõngo, d kõta la valeur, tʋʋm yoog sã n liglme kõta la biyoog valeur yoog kɔ. Dãn Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngo. Yaa Wẽnna baasd baas neere, yaa Wẽnna baas ne limoongõ, a Wẽnna fasemda alqur'ana, la Wẽnna sõngdo tɩ d fasem bũmb bil rɩka n kɩɩs tũudem pʋgẽ kɔ. A Wẽnna nurd ne alqur'ana, Wẽnna nurd ne alqur'ana, Wẽnna vʋʋgd sõe ne alqur'ana, la Wẽnna vɩɩmsdo ne alqur'ana. Wẽnna paasd fãa gilla segl sõngo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعم، عندكم أسئلة؟ طيب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aywa, na kẽ sodã pʋgã tɩ pipi sʋkre d ma bɩngda fẽene wala ned n yaa islam na n yet tɩ Wẽnnaam bee zĩig zãnga a loeegã manegã bɩ pa manegẽ? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dãnd ma biiga sokraã tɩ wala ned sẽn na n yeele tɩ Wẽnnaam bee zĩig zãnga, a soab loɛɛgã manegẽ bɩ a soab loɛɛgã pa manege? Tɩ yãnd yaa masala sẽn yaa masala bedre ba rata detay wʋsgo bari ne ning sẽn yeela gom kãngã wã, a menga alhaal yaa wãn wãn to-to nananda tɩ a gomda maano me rat yeelame tɩ bõe. Sẽd sã n dɩk yĩngr yĩngr ned sã n yeel gom, gomda pa manege ya Wẽnnaam bee zĩig fãa yẽ wã de gom sẽn pa manege. Bara d sã n ges alqur'an goam wɛɛngẽ la nabiyaamã hadis rãmb wɛɛngẽ alayhi salatu wasalam, dalil dãmba yaa vẽeneg n wilg tɩ Wẽnnaam bee yĩngre la Wẽnnaam bee a bõn-naans fãa gil ka pa yĩngri, yani uluwa zati wa uluwa alqahr. Wẽnnaam bee bõn-naans fãa gil ka pa yĩngri ne a zaatã ne ale wõra bõn-naans fãa gil ka be bɩ a tẽngre la kɩta mosã Wẽnnaam bee saasẽ a arsã zug wa ne belem ning sẽn sõmb ne Wẽnd pa be zĩig fãa gilli. Nabiyaamã loɛɛgra yaa wotone, sahab sã loɛɛg n yɩ woto, tabi'in dãmb yaa wotone, hal ba tafsɩra moẽn-bɛda la hadisa moẽn-bɛd fãa yil ka pa yaa wotone. Nam Wẽnnaam bee zĩig fãa bo yẽ yaa fosengõ sẽn wa n yẽbge, bɩ maana rẽenem lislaambã wa nabiyaamã meng wakat alayhi salatu wasalam, nabiyaamã loog sahab sã wakatẽ, tabi'in dãmbã wakatẽ, fuqaha rãmbã wakatẽ, hadisa moẽm wakatẽ, ned la pa gom tɩ Wẽnnaam bee zĩig fãa ye. Fãa mi bala Wẽnnaam bee yĩngri, a Wẽnnaam bee bõn-nansã fãa gil ka pa yĩnga, Wẽnd pa be zĩig fãa kɔ nama bee zĩig fãa wã yaa sula taabã sẽn wa n vẽnegdẽ wã mosã wala mu'tazila rãmba la yani ashaira wã la zẽng pa bãmb n wa n gomd mosã tɩ Wẽnnaam bee zĩig fãa gilli ne falsafa goam kɔ. Amma ahlu sunna la salaf saliha goam wɛɛngẽ, Wẽnnaam bee yĩngri la a minimã gubga bũmb fãa gilli. Pa wilg tɩ Wẽnnaam pa be wala kosol-soab pʋgẽ yĩnga pa mi bũmb ning sẽn maan be wa abadan. Bara fãa yet Wẽnnaam bee zĩig fãa, rẽnda bee rẽgda zĩig sẽn me wa, hasha lillah. Fo sã n yeel woto la b na yeel fo tɩ la rẽnd ned tõe n kẽ wala zĩ-rẽgda zĩig n tʋm tʋm bee tɩ Wẽnnaam pa bãng wa tɩ bel fo tɩ non. Wẽnnaam bee yĩngri la minimã gũbga zĩig fãa gill ka pe kɔ. Ala muhim koɛɛ-koɛɛg bala loɛɛg sẽn manege yaa tɩ Wẽnnaam pa be zĩig fãa ye, Wẽnnaam bee yĩngri la minimã gũbga zĩig fãa gill ka pe. Woto la loɛɛg n yaa bõe reng tao lislaam n yɩɩlmã loɛɛg la woto. Wẽnnaam bee zĩig fãa wã yẽ yaa bõe yaoolem dãmba n yaool n wa ne foseng yaa foseng paale n pa be lislaamba gafrã pʋgẽ wa reng tao lislaam yɩɩlmã kɔ la ne Wẽnnaam maaned fãa gilla segl sõngo t'a ya masala bedre la koɛɛ-koɛɛgã yaa wotone bal kɔ la Wẽnnaam bee yĩng pa be zĩig fãa ye. Naam. Sokr na paasa yiib soaba yaa n kẽ ne wala pʋʋsga pʋgẽ. Yõ soaba wilgdame tɩ yẽ wa n kẽ pʋʋsga pʋgẽ mik tɩ limam paam maana raka ra yi walma raka yɛnga la mikame tɩ ba'da salam n paam limam tɩ yẽ sokr n yet tɩ yẽ naandame maan bɩ pa naand n maan a lemdame wala qabla salam tɩ n paama limam tɩ raka ra wala n kõs rẽnda tɩ yẽ yaa masbuk yẽ naand n maan bɩ pa maan. طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دنير مبيغا سوكرام يا ولا ند هنا وپوس غاري تاري nta mi ti limam ra paam n pʋʋsa wa rakaar sẽn ta yi bɩa wãn kɔ la tudgenda paam limama t'a sõmba maan yĩm sujud limam pʋʋsa rakaara yiibu tɩ yẽ na pa wa ye, yẽ wa n paam rakaara tãab n zĩig n digd baasgo la limam sẽn wa n pʋʋs n sa mosã a na maan yĩm sujud rĩnga yẽ retardataire naagr n maan yĩmba sujud bɩ pa naagd n maane ka ne welgrã be beene. Sã n mik tɩ limam na n maana sujuuda yiibã salem loogr poorẽ bʋ fra naag n maan sujuuda ye tɩ limam ninga salmã sa yaool na n maan sujud rãmbã yiibã salem ningr maana yaa bõe pʋʋsga saam kɔ dẽn fo na n yikame n pids fo rẽegã kɔ fo sã n pids n sa mosã la fo na n maan fo me sujuud yĩm sujuud sasa kãnga dẽn limam sã n na n maan yĩm sujuud tɩ yaa.